Eb, sim npi neej no, ces peb niam sawv daws los ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, ces tus luag txawj khwv los yog luag los tau laj niam leej txiv uas txawj khwv, ces luag twb npaj luag lub neej ces twb zoo zoo twb tsheej tsheej neeg, luag muaj pob peev ces luag twb mus khwv lawm. Muaj qee leej qee tus ces tsis muaj tus txawj khwv ces tseem ua lub neej txom txom nyem kawg li. Muaj tej thaum ces tseem tau mus nyob nuj nyob nqi, muaj tej thaum ces yuav tau mus ua zog rau ub rau no, mas kuj kho kho siab kawg li os. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom viv tsoom yaus txhua txhua leej, thiab tsoom kwv tsoom tij tag nrho rau tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg los ib lo lus tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj ntawm no muaj lub npe hais tias Cov Npas thiab tus tswv tsev uas siab nqaim. Twb ntev ntev los lawm, muaj ib khub txiv tub, tus ntxhais lub npe hu Cov Npas, uas nkawd nyob rau hauv ib lub zos koom zej koom zos ua ke. Ces leej txiv kuj yog ib yim neeg uas txom nyem tshaj plaws nyob rau hauv lub zos hauv. Cov tib neeg uas nyob ze ntawm ib cheeb tsam los yog tias tej phooj tej ywg, lawv sawv daws cia li ntseeg tau lawm hais tias tej zaum leej txiv no yeej txoj hmoo los li no, es txawm nws ua dab tsi los thiaj li tsis tau laib li. Tab txawm hais tias nws yuav nquag npaum li cas thiab nws twb ua txhua yam txhua tsav, tiam sis mas kuj tsis tau raws li lub siab tso tseg kiag li. Nws lub neej ces cas zoo li tab txom nyem mus zuj zus lawm xwb li. Tiam sis tus txiv neej no nws kuj tsis muaj lub siab hais tias yuav tso tseg thiab yuav tsum li. Nws kuj yog rau siab kawg nkaus li thiab. Ces vim yog nws ua lwm hnyav hnyav kawg li, mus ua zog txiav nuj txiav taws nqa dej, thiab mus ua zog ntaus nplej rau ub rau no rau los sawv daws, ces coj los yug nkawd ob txiv tub xwb. Ces leej txiv los kuj ho muaj hnub nyoog lawm thiab, ces nws thiaj li ua rau leej txiv tsis tshua muaj zog ua tau lawm thiab, ua tsis tau hauj lwm hnyav li yav tag los lawm. Dhau ntawd lawm tus ntxhais pom tau tias leej txiv zoo li no lawm ces nws kuj xav tias yuav ua cas, xav pab leej txiv kawg kiag li, los nws tseem me thiab ces nws ua tsis tau li cas li. Nws xav xav mus xav los, ces nws thiaj li xav tam hais tias kom nws txiv coj nws mus nyob nuj nqi, es kom tau ntsis nyiaj coj los rau nws txiv yuav noj. Ces nws xav xav mus xav los, xav hais tias tsis xav cia tus ntxhais mus li, los kawg ua tsis tau li cas lawm, ces nws thiaj li ua ib siab muab nws tus ntxhais coj mus nyob nuj nqi. Muab nws tus ntxhais coj mus nyob nqi yog 5000 kij, 5000 kij nyiaj Nplog nawb, raug li ntawm 5 xees tej ntawd yom, piv rau xab maim thaum ntawd nawb. Ces tus tswv tsev ntawd kuj yog ib tug poj niam uas muaj hnub nyoog yog ib nrab neeg ntawd lawm thiab. Nws kuj yog ib tug neeg uas qia dub tshaj plaws li, thiab nws kuj tseem xav hais tias ua cas es luag tej yuav dhau nws yeej tsis pub leej twg dhau nws ib qho me me li. Ces nws kuj muaj ib tug tub thiab, nws tus tub ntawd twb muaj hnub nyoog 12 xyoos lawm. Ces nws kuj hlub nws tus tub ntawd kawg nkaus li. Nws ua raws li nws tus me nyuam lub siab txhua yam li thiab. Dhau ntawd lawm nws yeej tsis pub nws tus ntxhais tus tub ntawd ua ib yam dab tsi li, vim tias tsam nws tus tub ntawd ho sab sab thiab tsam ho muaj mob nws tus tub. Ces nws ho muaj hmoo ho tau tus ntxhais Cas Pas no los nrog nkawd nyob. Ces nws kuj txib tus ntxhais no ua hauj lwm txhua yam raws li nws lub siab, txhua yam hauj lwm raws li nws lub siab xav. Nws lub siab ntshaw hais tias kom ua li cas ces ua li ntawd xwb. Ces Cas Pas txoj hauj lwm uas nws niaj hnub ua yog tuav nplej tuav pob kws txhua txhua hnub kom mus txog thaum uas nws txiv khwv tau nyiaj thiab yuav xa cov nyiaj tuaj rau tus tswv ntawd raws li cov nyiaj uas tau muab mus lawm. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv ces no ho muaj ib daim pob zeb loj tag zog. Nws ho ua daim pob zeb uas tiaj tiaj thiab ho muaj cov niag qhov ua ntau ntau lub qhov zoo nkaus li lub niag tshuaj khib tuav. Ces nws kuj ho phim phim tuav tej niag nplej tej niag pob kws rau hauv. Tiam sis yeej tsis muaj leej twg paub hais tias thooj niag pob zeb los yog daim pob zeb ntawd los nyob ntawm qhov ntawd tau li cas. Cov niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus hauv lub zos no los sawv daws yeej tuaj tuav pob kws tuav nplej nyob rau hauv daim pob zeb no ib yam nkaus li thiab. Lawv yeej tsis muaj qhov twg ces lawv sawv daws yeej tuaj tuav tej no coj mus ua noj, tuaj tuav coj mus pub qaib pub npua ib yam nkaus li. Thooj pob zeb no nyob rau tom ntug zos xwb, ces nws kuj ho nyob puab rau ib txoj kev uas txawv txawv tas zog li thiab. Cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zos no los ntseeg tau hais tias txoj kev no yog txoj kev uas dab lawv mus, lawv niaj hnub taug mus pab xoom rau thaum tsaus ntuj, uas yog txhua txhua hnub txog hnub puv txwm li xya hnub es hnub thib xya ntawd, ces yeej tsis muaj leej twg yuav mus nyob nram qhov chaw ntawd, vim hais tias lub sij hawm ntawd yog lub caij ntawd thiab lub sij hawm ntawd yog lawv yuav mus rau txoj kev ntawd ces dab yuav coj lawv mus yam lawv tsis rov qab los li lawm. Ces txhua leej txhua tus yeej coj li ntawd los lawm ntau ntau txheej, yeej tsis muaj leej twg mus tuav nyob rau hnub thib xya thaum tsaus ntuj nyob rau nram qhov ntawd li. Tiam sis los rau tam sim no ces vim yog hais tias tus tswv tsev ntawd nws kuj ho tsis nco hlub txog tus ntxhais ntawd kiag li, nws thiaj li hais kom Cas Pas mus tuav pob kws nyob rau ntawd txhua hnub txhua hmo, yeej tsis hais hais tias yog hnub uas luag caiv luag yuav tsis mus los yus yuav tsum tau mus, nws yeej tsis hais txog qhov ntawd li. Yeej tsis ntshai hais tias tsam ib pliag dab yuav los coj tus ntxhais ntawd mus li lawm thiab. Ces ua cas tuav mus tuav los ces tam sim sai ua luaj, tam sim txog kiag lub caij los yog hnub thib xya ntawd lawm. Ces yog hnub uas sawv daws twb tsis mus lawm, sawv daws twb muab tso tseg. Ces Cas Pas kuj hais rau tus niam tsev ntawd hais tias, hnub no yog hnub dab lawv yuav tuaj mus pab xoom, lawv yuav tuaj mus dhau txoj kev ntawd, es ntshe hnub no kuv yuav tsis mus niam hlob, koj puas kam thiab? Tiam sis tus tswv tsev ntawd kuj muab nws cem hais tias, yog vim li cas koj thiaj li ruam tag npaum li koj? Niag dab tsis yog los muab koj luag mus, niag tsov tsis yog los muab koj tom mus, koj tsis paub hais tias koj txiv coj koj tuaj nyob nqis xwb, koj tsis muaj cai yuav los hais txog li koj rau kuv kiag li. Yog kuv txib yam twg koj yuav tsum mus raws li kuv hais xwb. Tsis tas li ntawd, yog koj tseem tsis mloog kuv hais thiab, ces seb koj puas xav mus hmo no kom koj txiv cia li nrhiav nyiaj rau kuv xwb. Yog koj tseem tsis mus tuav pob kws hmo no kom tiav los tsev thiab, niag zoo li koj xwb yeej tsis muaj tus dab tsi yuav muab koj luag mus li. Koj yuav tsum mus xwb, yog tsis li ces koj cia li hais kom koj txiv nqa nyiaj tuaj tam sim no rau kuv xwb mas thiaj li tas. Cas Pas kuj tu siab kawg kiag, tsis pom qab yuav hais tau ib los li cas li. Tab txawm yuav txaus siab thiab tsis txaus siab los yeej yuav tsum tau mus raws li kev hais los ntawm niam hlob xwb. Ces Cas Pas kuj quaj quaj kawg li os, quaj quaj tu tu siab kawg nkaus li. ua ib siab mus daws pob kws. Daws tau pob kws ces kuj ev pob kws mus puag tom daim phiaj zeb puag tod lawm xwb. Ces thaum mus txog tom daim phiaj zeb ces Cas Pas kuj yog cov pob kws thiab kuj rau rau siab tuav kom hais tias seb puas tag ua ntej thaum dab yuav tuaj dhau mus. Ces Cas Pas yeej ntshai kawg li, yeej ke tuav ke xam, ke tuav ke ntshai, ke tuav ke ntsia hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tag. Tab sis mas vim yog nws tseem me thiab pob kws los kuj ntau ntau thiab ces ho siv tes tuav xwb ces yeej yog rau siab kawg kiag li lawm thiab, tiam sis mas ho tsis yeej lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuj muaj ib tug dab muaj ib lub taub hau kuj los txog qhov ntawd, ces nws thiaj li hu cem Cas Pas hais tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj thiaj los tuav pob kws ntawm no? Koj tsis paub los hais tias hmo no yog hmo uas peb yuav dhau txoj kev no tuaj mus pab xum? Ces Cas Pas kuj ntshai kawg kiag li, tiam sis mas kuj tsis pom qab yuav ua li cas ces thiaj li tsa ncauj teb hais tias, Zam txim os hlob, kuv yeej paub zoo kawg li os hais tias hnub no yog hnub uas nej sawv daws yuav tuaj mus pab xum os, es nej yuav tuaj dhau txoj kev no kawg. Es kuv twb hais rau kuv tus niam hlob uas ntiav kuv ntawd hais tias hnub no nej yuav tuaj mus li no, tiam sis nws twb tsis mloog kuv hais thiab, nws hais kom kuv cia li tuaj xwb es kuv thiaj li tuaj, es kuv yeej paub kawg li mas. Ces Cas Pas kuj lam teb li no xwb, tiam sis mas kuj ntshai kawg kiag mas lub kua muag ntws si lawm thiab yeej tshee kawg li. Ces niag dab no thiaj hais tias, Koj cia li khiav mus tam sim no na, no koj puas paub hais tias ib pliag yog tias kuv tus hlob los yog peb cov sawv daws tuaj txog, ib pliag ces peb sawv daws cov ob lub taub hau, peb lub taub hau, plaub lub taub hau, tsib lub taub hau, rau lub taub hau, xya lub taub hau tuaj txog ces koj yeej tsis dim li, peb yeej yuav coj koj mus thiab lauj. Koj cia li mus ua ntej thaum lawv yuav tuaj txog qhov no. Kuv mus ua ntej lawm na, koj cia li ua ntej mus xwb. Ces Cas Pas kuj mloog li nws hais thiab, tiam sis mas nws cov pob kws twb ho tsis tau tag thiab ces no thaum niag dab ntawd mus dhau lawm ces nws kuj rov qab sib sib rau siab tuav tuav pob kws saib puas tag tsuag tsuag ua ntej thaum nws yuav mus. Ces nws yeej ntshai kawg kiag li lauj, kev ntshai kev tuav kev ntshai kev tuav thiab, tiam sis mas kawg yuav ua cas tsis tag li, vim hais tias mus txog tsev los ntshe yuav mus raug niam hlob ntaus, niam hlob cem xwb ces thiaj li ua ib siab rov qab tuav. Yeej rau siab tuav kawg kiag li os, tiam sis mas pob kws ntau ntau thiab ces tuav tsis txawj tag li. Ces ib nyuam pliag ntshis xwb lub sij hawm nws yuav sai ua luaj, ces sij hawm nws yuav khiav ceev tag npaum, twb tsis tos kuv ib pliag los ib tsam me me thiab. Ces tos nco xwb tseem sim muaj kiag ib tug dab los txog ntawd lawm lauj. Ces nws muaj cov dab ob lub taub hau, peb lub taub hau, plaub lub taub hau, tsib lub taub hau, rau lub taub hau, xya lub taub hau li. Ces tus muaj xya lub taub hau ntawd yog lawv tus huam nab uas loj tshaj plaws, ces nws thiaj li nres tom hauv ntej ntawm Cas Pas thiab nws cov lub noob tub tes tub taw no tag nrho. Ces nws thiaj li cem hais tias, Koj yog leej twg? Ua cas koj thiaj li los tuav pob kws ntawm no? Koj tsis paub los tsaus ntuj tsaus teb nti no ua cas koj thiaj tuaj ib leeg thiab? Koj yog neeg los, los yog tias koj yog leej twg tiag? Ces Cas Pas thiaj li teb tias, Thov txim os hlob, nws yeej tsis yog hais tias kuv yuav xav tuaj, twb yog hais tias kuv tus niam hlob uas ntiav kuv ntawd no coj hais kom kuv tuaj xwb. Kuv txiv coj kuv tuaj nyob nqis ces kuv yeej hais tsis tau li cas. Lawv hais kom kuv tuaj ces kuv tuaj, lawv hais kom kuv ua yam twg ces kuv tau ua raws li lawv hais xwb. Ces Cas Pas yeej ntshai kawg li, hais xwb tiam sis mas yeej tshee puag saum taub hau ti nkaus ko taw, tej kua muag ces si laim xwb. Tiam sis zaum no kuj yog muaj hmoo thiab tim yog txoj kev txom nyem los yog tej kev uas tiv kev txom nyem los lawm ntau ntau kawg li. Ces zaum no kuj yog muaj hmoo kawg li uas tus muam nab dab ntawd mloog Cas Pas tej lus uas Cas Pas hais rau nws tag ntawd, ces nws kuj tsis muab Cas Pas tua los yog coj Cas Pas nrog lawv mus ib yam li yav tag dhau los uas nws tau ua rau lwm leej lwm tus. Tus yawg hlob dab ntawd tseem tu siab thiab kuj ho hlub tshua txog Cas Pas kawg nkaus li. Ces nws thiaj li nres nres xav ib nyuam pliag, ces nws thiaj li hais rau Cas Pas hais tias kom Cas Pas khoov rau hauv daim pob zeb loj loj ntawd. Ces Cas Pas thiaj li ua raws li nws hais txhua yam. Txawm ntshai nws npaum li cas los yuav tau ua raws li nws hais. Dhau ntawd ces tus yawg hlob dab ntawd thiaj li rho nws ib tug kub nyob ntawm nws taub hau coj los rau saum Cas Pas lub taub hau, thiab zoo nkaus li nws kuj ua qee yam hais miv lus rau hauv. Ces dhau ntawd nws thiaj li hais rau Cas Pas hais tias, koj nqa tus kub no mus es mus nrhiav koj txiv nawb. Koj coj mus txog ces koj coj mus tso hauv hoob, ces tag kis ces neb yuav ntsib ib co nyiaj, yuav pom ib co nyiaj nyob rau saum tus kub ntawd nawb. Cov nyiaj tag nrho ntawd ces xav hais tias yog neb li, thiab kuv cia siab hais tias neb coj mus zaum no ces neb coj mus khaws, neb coj mus nqis peev es khaws coj mus siv kom kav neb mus li nawb. Ces tus hlob dab ntawd thiaj li hais rau Cas Pas hais tias, dhau no ntxiv mus tom ntej koj tsis txhob tuaj no ib zaug, uas yog thaum tsaus ntuj no ib zaug ntxiv li nawb, vim hais tias nws yog peb qhov chaw uas peb yuav mus pab xum. Ces hais li ntawd xwb ces no cov dab ntawd tseem sawv ntawd ces Cas Pas thiaj li ntshai ntshai tas zog li, ces thiaj li muab txoj phua coj los kauv kiag tus kub ntawd ces nws thiaj li los lawm. Maub tsaus ntuj nti xwb os, yeej tsis pom kev kiag li. Tiam sis hmo ntawd ces ho ntuj ho los nag, tab tom los nag thiab ces xob ho nroo nroo kawg li, thiab thaum xob nroo los nag es xob tib laig es pom kev ces khiav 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 khiav, thaum twg tsaus ntuj los ces maj mam maub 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 xuas dub mus xwb. Ces mus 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 ces ho mus txog tom leej txiv tsev ces nws thiaj khob khob qhov rooj, Txiv, txiv, koj puas nyob los? Kuv los lawm. Ces leej txiv thiaj tias, Leej twg ne? Ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti tas no tseem ho los khob qhov rooj thiab? Ces Cas Pas thiaj tias, Cas Pas, txiv, yog kuv xwb os. Leej txiv thiaj tias, Me ntxhais, yog koj los? Ntuj, me nab, cas tsaus ntuj tsaus teb nti tag npaum li no, koj tsis pom kev koj mam los na, es koj los es tus tswv ntawd puas cem koj los puas tso cai koj los mas, es koj mus los puas yuav ntaus koj li cas mas? Ua cas koj yuav los tsaus ntuj tag npaum li no? Koj yuav los ces koj ho tsis tso xov rau kuv tuaj tos koj, los yog hais rau kuv thaum ntxov kuv thiaj paub tuaj tos koj. Ces Cas Pas kuj tias, Tsis yog txiv, kuv los vim hais tias nws muaj xwm zoo li no. Twb yog hais tias tus niam tsev ntawd hnub no nyob rau tom peb zos tod peb muaj ib daim niag zeb es mus tuav tuav pob kws, tiam sis xya hnub twg ces peb yuav tau caiv vim hais tias hnub thib xya ntawd yog hnub uas luag haiv neeg txawv peb haiv neeg yuav mus pab xum. Ces sawv daws yeej caiv tag nrho, tiam sis hmo no niam hlob kuj tsis pub kuv caiv, niam hlob muab kuv yuam mus. Tom qab kuv mus tuav pob kws twb tsis tau tiav ces kuv tseem ntsib cov haiv neeg txawv txawv ntawd tiag thiab. Ces yeej ntshai ntshai kawg li os, tiam sis zoo hmoov kawg uas lawv kuj siab zoo kawg, lawv kuj ho tsis ua li cas rau kuv thiab. Tag ntawd lawm los lawv kuj tseem muab tau tus kub no rau kuv thiab. Tiam sis nws yog ib yam khoom khoom ces kuv tsis hais dab tsi rau koj na, kuv nqa coj mus tso hauv hoob pw hauv os no. Ces hav lawm tag nrho xwb ces Cas Pas thiaj li nqa tus kub ntawd coj mus tso hauv hoob pw lawm. Ces ob txiv tub kuj los nyob nyob zaum rauv taws, ob txiv tub kuj los zaum zaum nte nte taws, ces qaib twb ho pib qua thawj tsig. Ces ib hmos los thiab sab sab ces ob txiv tub kuj zaum nyias ncaws ncaws nyias ntawm ntug cub. Ces qaib qua qua ob peb tsig los lauj, ces pib pom kev zuj zus, pom kev zuj zus lawm. Thaum uas twb pom kev thiab twb pom tib neeg meej meej tseeb tseeb lawm ces ob txiv tub thiaj li qhib lub niag qhov rooj txaj thiab thiaj nkag mus saib raws li tus dab ntawd qhia na has. Ua cas tom qab qhib kiag lub qhov rooj no has ntuj, yog tiag los yog dag los yog npau suav li. Rov qab mos mos qhov muag ib lwm rov qab saib dua sob yog tiag los yog dag ne. Ces thiaj li mos qhov muag saib na ua cas pom ib pawg nyiaj nyob rau saum tus kub saud. Mas ob txiv tub zoo siab kawg li los zoo siab kawg li, tiam sis mas nkawd thiaj li coj los xav thiab ho muab cov nyiaj no coj mus tum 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 cia tag ces nws txiv kuj hais rau Cas Npas tias, Ob, me ntxhais, wb cov nyiaj no kuj ntau kawg li, ces qhov wb yuav ua ntej tshaj plaws ces yog wb nqa ib qho coj mus them nqi uas thaum i kuv coj koj mus nyob ntawd. Qhov thib ob ntshe wb yuav muab ib qho coj mus nqis peev, tsam tej nyiaj no ces yog yus tsis nqis peev ces ntshe siv niaj hnub thau niaj hnub thau xwb ces yuav tag lawm. Tiam sis wb yuav tau mus nrhiav seb wb yuav txoj ua yam twg thiab yuav mus nqis peev yam twg. Ib qho thiab kuv xav tias wb kuj tau ntau ntau lawm ces ntshe ho peb zaum no los kuj tseem tshuav qee yim uas kheem zog wb xwb kuj tsis tau muaj muaj thiab. Ces tej tug lawv kuj nyob vaj tse los kuj ntuag tsis tsawv lawm thiab, ces kuv xav hais tias muab ib nyuam qho coj mus rau lawv sib pab sib ntxiv, yuav qee yam uas lawv ho khwv tsis muaj los yog khwv tsis tau, ho yog qee yam uas lawv ua tau ces mam kom lawv ua lawv thiab. Koj puas xav li ntawd thiab? Ces Cas Npas tias, Au, yog kawg mas txiv, kuv yeej xav li ntawd thiab, ces cia wb ua li ntawd yom. No ces ob txiv tub kuj npaj li ntawd tseg xwb ces cia li ho tsaus ntuj lawm thiab. Nyob rau tag kis ces ob txiv tub thiaj li nqa ib qho nyiaj thiab nqa qhov nyiaj raws li thaum leej txiv ntawd nqa los coj mus rau tus niam tsev ntawd thiab mus coj nws tus ntxhais los. Ces leej txiv tseem muab ib qho nyiaj ntxiv rau tus niam hlob ntawd hais tias ua nws tsaug qhov nws ho cia tus ntxhais nrog nyob es coj mus tso nyiaj li ntawd. Ces tus niam hlob ntawd pom cov nyiaj ntau ntau ntawm Cas Npas txiv ces nws kuj xav tias, Yog vim li cas es nws thiaj li tau? Ces nws thiaj li ho ua txuj hais tias nws tsis yuav cov nyiaj ntawd thiab. Ces txawm hais tias nws ho coj Cas Npas coj mus ua tej yam tsis zoo li ntawd los Cas Npas twb ho muaj hmoo twb ho mus ntsib tej yam zoo tag npaum li ntawd thiab. Ces kav liam nws tshab nws yuav cov niag nyiaj ntawd thiab nws twb paub hais tias no Cas Npas nqa cov nyiaj ntawd los qhov twg los, ces nws yuav kom nws tus tub mus tuav pob kws qhov ntawd kom nws tus tub tau nyiaj kom ntau tshaj Cas Npas li thiab. Ces nws thiaj niam yuav cov niag nyiaj ntawm nkawd thiab nws kom nkawd cia li nqa nkawd cov nyiaj thiab nkawd cia li khiav mus hauv nws lub tsev ntawd tawm mus. Ces ob txiv tub cia li ho tawm los lawm xwb. Ces tom qab uas ob txiv tub nkawd twb ho los dhau lawm, ces ob txiv tub ntawd kuj ho tsis muaj kev tshuav dab tsi ntawm tus niam tais no los yog tus niam hlob ntawd lawm, ces nkawd thiaj li rov qab los tom zos lawm xwb. Ces tom qab ntawd tus niam hlob ntawd thiaj li hais xav lawm hais tias, Yog vim li cas kuv thiaj yuav nyiaj kom tsawg tshaj ob txiv tub ntawd? Kuv yuav tsum tau ntau tshaj nkawd mas kuv thiaj li yuav zoo siab. Kuv twb paub tias nkawd nqa cov nyiaj ntawd qhov twg los lawm. Ces nws kuj los npaj npaj tseg, ces txog hmo ntawd ces nws thiaj li hais kom nws tus tub mus tuav pob kws nyob rau tod. Ces lub sij hawm ntawd nws tus tub los kuj txaus siab mus raws li nws niam hais thiab. Tab txawm nws ntshai npaum li cas los nws kuj xav tau nyiaj, nws kuj xav laib nyiaj li Cas Npas thiab, ces nws thiaj li ua ib siab mloog li nws niam hais. Lub sij hawm thaum uas nws tseem mus tuav tuav pob kws ntawd ces cov niag dab tam sim los tag nrho. Ces lawv los pom nws ces lawv kuj hais rau nws hais tias, Yog vim li cas koj thiaj li tuaj tuav pob kws ntawm no? Tsaus ntuj tsaus teb nti no thiab txoj kev no yog txoj kev peb yuav mus nqaum paj nqaum nruas na, ua cas koj thiaj li yuav tuaj li no? Koj tsis paub los? No ces lawv noog mus noog los ces lawv thiaj paub hais tias tus tub no yog tus tub uas leej niam yuam tus ntxhais Cas Pas ntawd tuaj mus tuav pob kws xya hnub dhau los ntawd. Ces tus hlob dab no paub li ntawd ces nws thiaj li hais tias, Koj niam xav tau nyiaj ntau ntawm peb ua luaj li thiab, tseem hais li ntawd rau koj kom koj tuaj thiab. Kuv twb yog hlub tshua txog tus ntxhais ntawd es kuv thiaj li pab nws li ntawd. Ua cas koj niam tseem ho yuav yuam koj li no thiab? Zaum no mas kuv yuav qhia kom nej paub ntag lauj. Kuv yuav coj koj mus tom kuv lub tsev thiab neb yuav tsis tau nyiaj ib qho me me li. Koj niam, tsis tas li ntawd koj niam los tseem ua rau peb ntau dhau lawm thiab, ces kuv coj koj mus ntag os. No ces hais li ntawd tag ces tus hom nab dab ntawd cia li ua yees siv ces tus me tub ntawd cia li me me luaj nkaus tus qav lawm xwb. Ces dhau ntawd ces nws kuj muab tus qav ntawd ntsaws rau hauv nws lub hnab, ces nws cia li coj tus qav ntawd thiab lawv sawv daws mus nqaum paj nqaum nruas lawm xwb. Ces nws niam kuj tos tos hmo ntawd txog ib hnub tag kis sawv ntxov, ua cas tsis pom nws tus tub los li lauj. Thaum tsis pom los li lawm ces nws thiaj txiav txim siab mus nrhiav nws tus tub tom daim pob zeb tod. Ces thaum nws mus txog ces nws mus pom tus kws txob thiab lub pob tawb cov pob kws nyob hauv lawm xwb, tiam sis tsis pom nws tus tub li lawm. Ces xyov mus qhov twg li lawm yeej tsis paub li lawm. Ces nws thiaj li nrhiav nrhiav nws tus tub rau qhov rau ub rau no, ces nws yeej nrhiav tag qhov hauv kev uas nws nrhiav lawm tiam sis tsis pom nws tus tub li los. Ces nws thiaj li xav xav, ces nws thiaj xav tau ces nws thiaj li mus saib. Tom qab nws mus saib ces tus uas nws mus saib saib ntawd hais tias nws tus tub mas tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis mas raug cov uas tshaj peb tib neeg no muab zais cia lawm xwb. Ces nws thiaj nug hais tias yog li puas yuav muaj txoj hau kev ua tau li cas. Ces tus tswv ntawd thiaj hais tias, no yuav tau mas koj yuav tsum tau tshwm nqi me ntsis nawb, xws li plaub tug me es thiab cov tsiaj uas muaj tis li plaub tug thiab plaub taub roj thiab ib co nyiaj mas coj mus tshwj rau tus huab tais niam hlau, tus huab tais saum ntuj thiab tus huab tais hauv hav dej mas thiaj li yuav tau. Ces leej niam thiaj hais tias, Ua, yog li kuv yuav muab tej nyiaj no los qhov twg los es ntau tag mus no yuav coj los mus yuav tej yam ntawd qhov twg es kuv yuav ua li cas os? Ces nim no leej niam kuj quaj quaj kawg li, ces yeej tsis pom qab yuav ua cas. Ces tus hlob uas saib ntawd thiaj li tu siab thiab, ces nws thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces yog leej niam muaj nyiaj npaum li cas tag nrho ces kom nqa tuaj rau nws ua rau xwb. Ces yog li ces leej niam thiaj dhia dhia rov qab mus tom tsev, ces mus zuag tag nws tej nyiaj tuaj rau tus hlob ntawd ua. Ces lub sij hawm thaum ua ntawd los dhau los lawm tau ntev ntev hnub, ces nws tos tos ces tsis pom nws tus tub los li lawm lauj. Los txog lub sij hawm no ces nws tus tub los tsis los li thiab, ho nyiaj los tseem tag ib cag thiab, ces yeej tsis pom tus tub los li. Ces leej niam kuj yog zaum no ces kuj yog xiam tag tus tub, xiam nyiaj ib cag nrog tag tsis muaj dab tsi li lauj. Ces qhov no kuj yog ib qho lus tham los yog ib qho lus paub hais txog hais tias peb ua tib neeg nyob ces yus ua li cas ces thaum kawg nws kuj yuav muaj teeb meem los tshwm sim rau yus thiab. Yog li ntawd, zaj dab neeg no los yog zaj lus tham no kuj muaj kev qhia txog rau peb sawv daws hais tias peb ua tib neeg nyob ces xav kom txhob muaj lub siab los lub tswv yim zoo li no thiab, es yog muaj dab tsi los kuj yuav sib cog sib pab mus lawm yav tom ntej. Tej zaum hnub no yus tsis vam txog luag los tag kis yuav sib vam txog thiab. Yog li thov muab zaj dab neeg no coj los nthuav qhia li no rau peb sawv daws tau mloog thiab tau hnov ua ke, es yog hais tias muaj qhov twg ho tsis rau siab los yog tsis txaus siab nyiam li cas los kuj comment rau kuv thiab nawb. Es peb mam li ho rov qab sib ntsib dua rau lwm zaj los yog lwm txoj thiab. Ib qho thiab thov thij mus rau tsoom mloog txhua.